Okay, paano naman daw tanggalin ang duplicated rows sa Excel? So meron tayo ditong duplicated rows, itong Olivia, then Ethan, Aba Thompson, Isabella Martinez, at meron pa dito sa may bandang ilalim. So instead na i-delete natin ang isa-isa yan, so meron tayong shortcut. Click lang natin inside our table, press Alt key sa keyboard, then A, then M. So meron dito lumabas sa dialog box. To delete duplicate values, select one or more columns. So nakita nyo yung column, kung gusto nating i-delete lahat yan, ID, student name, at saka age. So lahat natin i-delete yan, then hit OK. 7 duplicate values found and removed. 8 unique values remain. So 7 yung duplicate values na natanggal niya. And that's it! Follow my Facebook page and subscribe to my YouTube channel for more tutorials.